Ina Lai Siangtho kong sim khit ciangin ah thungetna kong nei ding a, tua tak ciang i vekpi dingto in ah, la nambat khatna sa ding hi hang. A kiseng milim hi ta leh, tunga vantung hi ta leh, nuai-a lei sung hi ta leh, lei nuai-a om tui sunga hi ta leh, a omna khat peuhpeuh, a sun khat peuhpeuh note a dingin na bawl kei ding uh hi. Tuate mai-ah na kun kei ding uh hi. Tuate na bia kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh keimah note Topa Pasian in a am Pasian ka hi a, kei hong mudahte tungah tate mawhna tate tungah khang thum khang lina dongin thukin, ahi hangin kei hong itin ka thupiakna a zui mi a tul tampite tungah itna kip a lakpa ka hi hi. Thungetna nei ni. A nungta vanglian Pasian, kong biak uh Topa, TAV 27 veina kumcin khawmpite Topa nangmah in hong zangsak mangsak bek hi loin zan nitakin hun khat ka man khin uh a, Topa tu zingsangin zong khatvei na ta ahi seiteng nangma mai nuai-ah biakpiakna hong pia dingin kong kikaihkhawm laitak un nangmah in kote laizangah hong om in. Na mai nuai hong kun mimal kim khat ciat lungsim ngaihsut nuntaknate hempoh nangmah tawh kinai tate hong suaksakin, nangmah tawh hong kikhensak ahi mawhna, khelhna, hoih lohna, phat lohnate hempoh Topa nangma mai nuai-ah a sungkhia sei tate le nangmah Pasian mahmah in kote mawhna khelhnate hempoh maisakin Topa na tate nangman hong sang a, tuni in hih lai mun santakah na tate biakpiakna in a namtui biakpiakna nong suaksak bek hi loin, hih lai mun santakah hong kihel sei lo TAV ngambup u le naute le Topa nangmah thuzui mite hi ta leh Kawl ngambup leitung bup huamin na tate biakpiakna in nangmah lungkimna biakpiakna a suah theih nadingin nangman thupha hong pia in. Pulpit siangtho luah na tate hihna tekah zong nangma makaihnate hong sakin, nangma zia le tong hong hisakin, nangma zat tate hong suaksak a, hih lai mun santakah tu na tate mimal kim khat ciat zong lungsim ngaihsutnate hempoh nangma sungah sungkhia in, hih hunte sungah kipat a tawp dong buaina haksatnate om lo nong zawhpih ding, ka nuntakna ka hun ka vaite hempoh nangma khut siangtho sungah Jesu min suang thu kong ngen uh vanglianpa Pasian. Amen. I vekpi dingto in ah lamakaite makaihna tawh la nambat khatna sa ding hi hang. thuzaksakna tawh i hun zom to suak pai ding hi hang. Inntek lam pan zong zaksak ding om lo maw tawh. Zaksak ding om kei leh i hun na ban zom cingin tun denga program ah behlap ding hi hang ci-a kong pulak ahi. Ina tutung Kawlngam bup Tuiphum sangpi panin ah gualzawhna pahtawina a ngahte sung pan khatna a ngah Sia Pipi, a masa in ah a zum lam panin ah siaten tavuan hong la in ah, en zong a cihtak kei zong pahtawina no khat nei leng a, tua tak ciangin ah a kizom in ah tua teng man tak ciang siapan hun tomno khat hong la ding hi cih tua zum lamte a sam masa in hi. Lungdam mahmah hi hang. Hih bang hun pha i ngah theih nadingin ah Tuisau leitang tungah hih banga a 27 veina TIB kumcin kikhoppi i bawl ziahziah theih nadingin ah leitang tung thupha pia in ah leitang tungah neihna lamna punna hong pia khuasat khang masate le eite hong nei i biak i Topa Pasian tungah nakpi takin ah lungdam ko masa hang. A nihna tutung khawmpi ah zanitak kipulaksa mah bangin delegate 372 kipha in zanitakin ah mipi 675 kipha in ah kitam veve in ahi zongin ah tu laitakin ah pai man nai lo zong pawlkhat om leng kilawm in mailam hong nek le uh cin hih lam bangah mun awng lai peuhmah hi ci a masa in ah pulak nuam hang. In tua hi leh nakpi takin ah lungdam hang. A 27 veina TAB delegate meeting thu tuamtuam ah tukum 2026 March tha ni 7 ni-in MIT Lai Siangtho Sangpi panin M.Div gualzawhna la in ah a khatna hong ngah Sia Pipi Pastor Thang Muan Pum pahtawina lungdampihna piak dingin zum lam panin ah vaihawmnate hoih kisa hi ci-in ah delegate theihpihna khat zong om in ah tuni-in ah hih bangin ah Sia Pipi hangin ah lungdam takin ah hun pha khat a la thei suak hi hang. MIT Lai Siangtho Sang i cih Kawlgam sungah Tuiphumte bek a kahna mun hi lo-in ah Methodist, Presbyterian, Anglican, RC, AG cih bang le Buddhist-te zong kah in ah biakna tuamtuam mi khempeuh in pilna siamna sinna mun Kawlgam sungah Lai Siangtho Sangpi hi a, tua sungah theology bek hi loin leitung pilna computer hi ta leh nihpinia tuamtuamte a kipanin ah phuanphiu i lam ahi zongin pilna siamna a tuamtuam sinin ah Manglai mehate ahi zongin a cih bangin ah a kisinna sangah theology thana panin ah theology lam sinna panin ah tutung in ah i siapa Mualbem pawlpi pastor, Sia Pastor Thang Muan Pum Sia Pipi in tukum a khatna hong la in ah sangbup pahtawina zong ngah in tua teng mah zong TAB in lungdam kipak takin ah angtang takin ah tutung in ah amah lungdampihna khat cih taktak kei leh nei leng cih i ngaihsun a, tua sungah lungdampihna hong piaksak dingin ah TAB chairman pa tau tungah sen tungah hong kahto in ah ken a lai hong sim in ah TAB chairman khut tung pan ah Sia Pum in hong sang in hong san zawh ciangin ah aman tutung a ama i dinpih a thesis tungtawn in ah thugenna tawh hong zom pah ding hi. Tedim Association of Baptist Vangteh, P.O. Thuk Lai, Chin State Union of Myanmar, pahtawina laipi, Pastor Thang Muan Pum, M.Div, First Prize Award, MIT 2026. MIT Ensing Lai Siangtho Sangpi pan 2026 kum March ni 7 ni-in M.Div degree tawh gualzawhna la-in a khatna letsong nong ngah manin nangma hangin lungdam kipak maitai takin a 27 veina TAB kumcin khawmpi ah hih lungdampihna le pahtawina laipi kong pia uh hi. A mun Tuisau Tuiphum Pawlpi, a hun March 21, 2026, nino ni, TAB Chairman, TAB General Secretary. Secretary. Kei bang lel TAB in hong phawkin, TAB in pahtawina hong pia na hih manun ah, pahtawina hong ngahsak Topa in pahtawina ngah masa tawntung ta hen. In, kei hong sei nai lo zong pawlkhat om kha ing, hong seisa zong pawlkhat om kha ing. 2021 pan TAB MC lut khin in tu hi leh MC service kum 5 cing khin zo hi. In ah Covid teng tawh, ngalvai savai teng tawh hun sia ahih manin ah khawmpi om sei lo in ah ka sangkah hun sung teng tawh mipite tawh zong kimuhkhopna om lo ahih manin ah a thak in ah tuni in ah kei le kei hong kimeiset leh suak ing ci in TAB in ah hun hong piak manun lungdam in, thesis tawh kisai lai ka bawlna sungah a zaw deuh in buaih ngah nangin lai pen Manglai in kibawl kha in tu pen ka thulu in ah Resilience in Crisis, a Theological and Practical Study of Pastoral Trauma and PTSD Through Elijah Experience in Conflict Affected Myanmar cih thulu hi. In a thulu bulpi pen Resilience in Crisis cih hi in ah, in hih pen keimah i thu in ah Zolai in ei pau in ah letkhia ing cih ka letkhia ma in ah Siamsin Dictionary na en masa in, tuate sungah resilient a cih tak ciang Siamsin Dictionary in a i ci hiam cih leh mekcipna i thuak hang in ah a ngeina batkik nading thahatna ci in ah dictionary in ah soi hi. Crisis a cih ciang haksatna le buaina hun ci in ah Siamsin Dictionary in ah tu dan in ah na let hi. Tua ahih manin ah ka thulu pen haksatna buaina hun ah thuak zawhna, ahi lo leh nan zawhna hatna cih hi in ah, tu hi a haksatna i cih pen pelh ding cih lam hi lo in ah, haksatna tawh a koi bangin nungta khawm ing, living together with crisis, omkhawm nungta khawm, a koi bangin ah nungta in ah dal zo ing, a koi bangin ah thahatna tawh nawk zawhna tha nei ing cih, theology le psychology tawh ngawmkhawm in ah a kibawl lai ahi hi. In ah 2021 panin ah i Kawlngam in ah haksatna tampi takte thuakin, a zaw deuh in pastor te pen mipite sangin ah a zah nin haksatna tuak hi ci in ah research ka bawl tak ciangin mukhia in, tuate sungah a hiam cih leh mipite ngaltai in pawlkhatte hi leh kha sung kha li sung bang ngam sungah ngal a tai uh tak ciang in pastor te zong amau utna munah pai kha loin mipite mai nungzui in, in hihte sungah Yakhai ngam lam tu khit tak ciang Chin Pyi Ne Mindat Taungbai haksatna a tuak deuhna munah a om pastor te in hi leh Lai Siangtho mun khat pen let cihtakin len in, tua Lai Siangtho mun uh pen ahih leh Johan a lian 10 a neu 11na, tua in ah tuucing hoih in ah a tuute sihpih ngam hi cih Lai Siangtho tungtawn in ah a nuntakna uh ah pastor te pen hih hunsia sungah Topa in ah lai hong phisak hi, exam hong bawlsak hi. In ah hih hunsia sungah i exam cih laiphi in ah i kiat ah ahih leh Pasian in ah i ngah ing, ei cing i thuphate hong ngahsak lung hi ci in ah pawlkhat ci in ah zong sang uh ahih manin ah a lungsim uh haksa sesem in, in theology lamah zong misinterpretation i ci ta ngam maw, in a tu bangin ah en uh en kha uh ahih manin ah haksatna a tuak zong pastor tampi tak, tuucing tampi tak om hi ci research a kibawl tak ciangin ah kimukhia hi. Tua ahih manin ah pastor tampi takte in ah amau ngiat zong ngaltai in, tu khit tak ciang mipite zong ngaltai in, Hihte sung i et tak ciang mipite ahih leh amau ngaltai ciang tawh buai in, pastor-te ahih leh amau ngaltai le mipite ngaltaina etpih cih double victim ci-in ah, nasa tawh, a khekhe i ci tangah maw, in haksatna nam nih thuak uh ahih manin ah midangte sang, mipite sang pen lungsim lam trauma i cih, lungsim natna, seih-daya, tua khit tak ciang depression, major depression ci-in ah, seih-ca yoga ci-in ah, pastor nasepna sungah sep zawh nang hatna nei zo nawn lo cih haksatna tampi tak a thuak uh tak ciang in pastor-te in kha lam, pumpi lam, lungsim lam, hih nam sumte ah buaina tuak uh ahih manin, in pastor tampi takte koi bangin ah resilience i cih haksatna sungah nawk zawhna hi uh leh thuak zawhna, nan zawhna tha nei hiam cih thu ahi hi. Tua ahih manin ah hih hunte sungah lungsim kha pumpi haksatna thuak uh ahih manin Lai Siangtho sungah i leh hih bang pastor-te tawh a kibang mi a om tangam, in Pasian nasem ngal a tai a kua a om tangam cih i et tak ciang tampi takte sung pan tuhun tawh a kituak phadiak Pasian nasem kamsang Elijah, Elijah i cih, tu kamsangpa, Kumpi Masate a lian 19na, 1 pan 18na i et tak ciangin ah a thuk zaw in ah kimu hi. Tuate sungah Elijah i cih pen 9th century ci-in ah 900 kum zalom kua hun lai, BC hun lai, tu hun lai in a nungta, Israel ngam sak lamah a nungta Pasian nasem khat, kamsang khat hi in, amah pen, amah i hun pen Ahab le a zi Jezebel i cih kumpinu, a zi pen ahih leh Pasian um lo i cih Baal le Asherah hi kumpinu in bia in, i Israel mite i Pasian ahi Jehovah Yahweh Pasian pen deih loin a ngam sung pan zong phiat nuam in a om laitak un in haksatna tampi tak ngam sungah zong politic tawh kisai, ngam le lei tawh kisai buaina haksatna, tuhun hi leh sauvui sautang amah hun lai hi leh ngaltaina cih bangin ah in Pasian mite in ah thuak in, tuate sungah Elijah zong pen Pasian thuman a soi khat ahih manin aman zong Pasian in deih lo hi Baal biakna le, tukum a maw taw in Pasian dang biakna, milim biakna, Asherah i cih tonu pasiante, pasian numei ahi pasian tute pawl, vankahnate pawl ahi zong, tudante tawh kisai pen lem lo maw taw Pasian i deihna, monotheism i cih Pasian khat bek a om Pasian bia lo ahih manin Israel ngam sungah hih bangte hoih lo hi ci-in ah in amau in ah Carmel mual ah ahi zong in kidemna, kidona tampi tak bawl in, hihte sung pan Pasian in ompih in ah Elijah ahih leh ngal a amau i kidemna sung pan hong zo in, mei tawh ahi zong a tomin soi lehang tampi tak gualzawhna ngah khit tak ciang in tu Jezebel i cih kumpinu in ah mipite, Pasian nasem kamsang mi tampi takte thatlum in, tua khit tak ciang Elijah in zong pen a kidemna a zawh tak ciang mi 400 val, mi 450 cih bangin ah mun nih mun sungah that ci-in ah in hih bangin ah buaina haksatna kithat in ah a om laitak uh a nunungna pen Jezebel in ah hih Pasian mipa pen dona tawh a sih nangin ah thu a piak tak ciang a nunungna ah aman zong thuak zo nawn lo ahih manin ah ngaltai hi ci-in ah Lai Siangtho sungah kimu hi. In kamsang Elijah pen koi lai munah ngaltai hiam cih i et tak ciang lampi ah ni 40 bang a paina mun pen a taktakin ah thahat in hi leh ni 14 bek a paina mun hi ci-in ah Lai Siangtho siamte in ah a kanna sungah kimu hi. Tua ahih manin ah haksatna a tuak tak ciang, ngal a tai tak ciang in Topa in e, hih ngaltaipa a huh hiam, hih ngaltaipa a koi bangin ah thukkikna nei hiam cih i et tak ciang Elijah pen tawlcih tak tawlin ngal a tai khit, ni khat ngal a tai khit tak ciang Lai Siangtho ei, Tedim Lai Siangtho sung ahih leh po dingkung ci-in ah, Mang Lai Siangtho ahih leh broom tree ci-in ah, in hih po dingkung nuai ah tawlnga in tawlcih tak tawl a sa zong bei khin ta. Ahih manin in a nunungna Topa kiangah ngen hiam cih leh, Topa aw, hehpihna tawh ka nuntakna hong la mai ta in. Si nuam, si ing, hih Pasian nasempa, tuni le hih pastor pa, hih kamsangpa pen Topa kiangah nuntakna a lakkhiat ding ngen in ah, tua khit tak ciang in tawl lei ta ahih manin ah zong a nek a dawn ding zong om lo ahih manin tu singkung nuai ah tu ci-in ah ihmu cip hi ci. Topa vantungmi hong kumsuk in, Vantungmi in ah, Elijah aw, tho inla ne in dawn in, ci-in ah thu pia hi. Amah zong khua a hek leh a panglam a et leh, suangsa tungah a kiem mohlum le tui mu in ah tute ne in dawn hi. Tu in ah a thahatsak zo nai lo ahih manin ihmu leh in ah tu bang in ah, zal leh in ah a om laitak a vei nihna in vantungmi in ah va phong leleu in, Elijah aw, ne in dawn inla hanciam in, a hang hiam cih leh na khualzin nang lampi sau lai ahih manin nang ing in ah haksa ing hi. Ne in dawn loin na tha dim lo na hih leh na khualzin nang haksa mahmah ing hi, ci-in ah a soi tak ciang Elijah in zong ne in dawn in tawlkhat a tawlngak khit ciang a thahat in ah Topa mual a ci Horeb mual, Carmel, sorry, Horeb mual ah tung in ah ni 40 le zan 40, sun 40 zan 40 thahatna tawh tulai mual ah va leng hi cih thu Lai Siangtho Biblical Study i bawl tak ciang kimu hi. Hih tungtawn in ah tuhun Pasian nasem mi tampi takte zong nisim in ah ngaltai zong om. Kachin gam ah in interview ka bawl tak ciang zong nisim phial in ah ngaltai zong om. Thahatna zong nei nawn lo. In thahatna bek hi nawn lo in ah lungsim patau in depression pan in ah trauma ngah in, tu trauma i cih seidaya pan in ah post traumatic stress disorder kici in, seidaya miaye alun seidaya kici in ah, tu seidaya i cih trauma pen a hun in ah dam lo ahih manin ah a khangtawn in ah tu natna, lungsim natna tawh na khat a ngin ciang zong, kongkha a kikhak a ngin ciang zong lau in ihmu sei nawn lo in ci ahi zong, vanleng nging lo napi in ah vanleng nging tawh kibang aw nging khat a zak tak ciang ihmu sei nawn lo in ah, in tu bang in ah nisim in ah lungsim patau bek hi lo in, sei kising kilia yoga i cih schizophrenia kici in ah hih natna satna tampi takte, lungsim natna tampi takte a thuak uh tak ciang in pastor tampi takte in ah mipite kha lam an vak ing haksa in, pumpi lam ah suahtakpi ing haksa in ah lungsim lam thapiak ing haksa ahih manin ah a koi bang in ah resilient i cih hatna nei ing hiam i cih tak ciang psychological study sung le hih biblical study i cih Lai Siangtho le psychology i ngawm tak ciang Topa Pasian in ah Elijah pen tawlngak hun pia hi. Topa in ah Elijah tawlngak hun a piakna sungah po dingkung nuai ah Topa in ah tawlngasak in, in tho in ci masa lo in tawlngasak, ihmusak in, tua khit tak ciang a nihna ah an ne in tui dawnsak hi. An nesak, tui dawnsak, ngilvahsak. A thumna ah, a nunungna ah Horeb mual ah Topa tawh hun zangkhawmsak hi. Tu zingsang in ah hih nam thum ka thesis sung pan in ah lakheh nuam ing. Tua ahih manin ah Pasian ni nasem pastor te in hun sia sungah tuni pen ka nuntakna sungah zing ciang ai hong piang ken zong sei lo in, tua ahih manin hihte sungah tuni ka nuntakna sungah hih nam thum, pakhatna ah tawlngak hun zong i neih seh ing thupi, pastor te tawlngak hun a koi bangin tawlnga hiam? Pastor te i hih leh, 7/24 ci-in ah, ni khat in ah nai 24, kal khat sung ci-in ah 7/24 hun sung hun bit ah nasem i hih manin pawlkhatte in ah siate pen sun in zan in a tawntung in ah i kiangah haksatna i tuak ciang a om ing i deihna pen tu hun tak ciang pastor te ahi zong mun sem phuah kitung kim zo nawn lo in, hihte hih cultural expectation i cih pastor te a tawntung in i kiangah hong om tawntung hi i cihte zong mipite in ah tawmkhiam zo lehang pastor te tawlngak hun kinei ing hi. Tua khit tak ciang pastor te a tawntung tawlnga hi lo in, ni khat in nai khat maw, hi lo leh kum khat in ah kha khat maw ci ahi zong tawlngakna i neih loh tak ciang pastor te in ah mipite kihung zo nawn lo hi. Tua ahih manin ah tawlngak hun i cih intentional rest ci-in ah, intentional cih tak ciang, ei le ei bawl ngiat a, change in schedule suai ngiat a tawlngak hun i neih seh ing. Pawlpi in ah upate in ah zong pastor te kum khat in sa khat maw, kal khat maw tawlngak hun piak ing. Tu ahi lo leh pastor te tha a dip leh nang uh haksa a zaw deuh a, hun hoih lai le phamawh lo in ah hun siat tak ciang nocik nocik thahatna a ngah seh nang un kisam hi. A nihna ah self care ci-in ah ei le ei kimasak a kipuahna, kizunna, ki-itna ci-in ah, self care i cih tak ciang, keimah le keimah kiphatsakna tawh mipite en lo a kei le kei kimasak ing ci hi lo in, self care is not selfish ci-in ah kiphatsakna hi lo in, self care is stewardship ci-in ah Topa hong piak i pumpi pen kepsiamna hi. Tua ahih manin ah khangnote ahi zong, pastor te ahi zong, a lem ahih leh hun i ngah ahih leh lup hun in lum in, khangnote zong game phone bek en nawn lo in lup hun in lum in, Ai hun ngau ta ing zong sei lo hi manin ihmut i kham in thupi hi. Tua hi manin ah ihmut hun in ihmutna in Topa Pasian in Elijah zong ihmut hun pia. Khangnote zong game bek tawh hi loin i phone-te koih in ah ni khat in ah nai 8 maw, nai 7 maw, ihmut hun, hun hoih i ngah sungin ah ihmut seng in thupi hi. Tu in ah a nihna self care ah pai hi. An zong pongman takin pastor-te, mipite in ah a lem lai teng i nek ing. Ni khat in ah an nek sum i nek leh zong a hun man takah i nek ing. Tu pen pastor nasepna sungah pumpi self care ahi hi. Cih bangin ah pumpi ei nasemna ngam i hih manin ah exercise a tuamin kibawl zo loin, exercise a bawl zo lote in zong lamsiauhna tawh maw, a heuh leh a tutuam exercise bawlin bawlung suihna tawh maw cih bangin nocik nocik khua-ul luan nangin bawl kul hi. A thumna, nunungna a hiam cih leh in pastor-te in ah Topa tawh hun zat khop kul hi ci-in ah Elijah pen Topa in ah thahatna pia in ah Horeb mual ah paipih hi. Horeb mual ah pen in Lai Siangtho siamte in ah i ci hiam cih leh Elijah pen Horeb mual ah Topa tawh tintan thu kisoi khawm in ah Topa aw zong aman ngai in, aman zong Topa hopih hi ci. Horeb mual ah in hun sawtpi tak a zat khit tak ciang bek in ah a mission nasepna ah Topa in ah puak kik pan hi ci-in ah Lai Siangtho sungah kimu hi. Tua ahih manin ah pastor-te, mipite, i pastor-te zong ai hun tawl hiam, a ngim lei ta hiam, i et siam ing thupi a. Mipite zong pastor-te in ah a kua pen hehnep siam ing kisam a, a kua pen haksatna thuak hiam cih i ki-et siam ing thupi hi. Tua ahih manin pastor-te in ah self awareness ci-in ah mi sempoh pen ka huh ing hi cih lungsim panin a khiamsuk in, a kua pen khat tete ka huh sa ing hiam cih ah i khep kul ing hi. Pawlpi mi sempoh a heuh leh i kiangah a om mi sempoh kihuh zo nawn lo ahih manin self awareness ci-in ah ken mi sempoh huh zo lo ka hih manin cih, mihing ka hih manin ah limited person ka hih manin ah khat sasang ka huh zawh ciang ci-in ah i lungkim zawh ing, tuhun tak ciang kisam ta a, mi sempoh huh zawh ing cih hi loin, ei le ei, kantat i neihna maw taw, limit i neihna tu zong i tel ing thupi hi. Self acceptance cih pen pastor-te in ah zong lungsim natna le haksatna tampi tak lungkiatna thuak sa hi cih ei le ei i letkhan zawh ing thupi hi. Haksatna sungah i letkhan zawh uh leh i lungsim a dam ing haksa in trauma khit ciang a lauhuai pen ahi post traumatic stress disorder lamah i tun loh nangin ah tu le tu in ah self care, ကိုယ့်ဟာကိုယ် ဂရုစိုက်ခြင်း ဂရုပြုခြင်း cih pen ei le ei ki-it ngiat a Topa Jesu in na vengte, nang na ki-it bangin na vengte na it in a cih tak ciang, nang le nang na ki-it masak khit tak ciang i vengte, i pawlpi mite, i mipite ki-it zo pan ing, ki-care zo pan ing hi cih ei le ei ki-itna hi. Tua ahih manin ah a nunung penna ah ka soi nop thu in ah live in the present, tuni ing bekin nuntak sawm in maw. Tuni ing, zing ciang ai hong piang ing cih tel lo ahih manin pastor-te, mipite, tuni ing bekin a hoih penin nungta ing, zing ciang hong tun a hei le zong zing ciang zong zing ciang ing bekin in live in the present ci-in ah tu kammal tawh in ah pastor-te hi le zong in mai-ah ka kah zawh lai nang thahatna ka nei hiam? Hatna ka nei lai hiam? Ka lungsim a ci a dam mah hiam? Ka pumpi thahatna, longlau maw, kicing ka nei hiam? In ka kha lamah e mipite ka vak zawh nang ka nei hiam cih a tawntungin kidongin ka neih uh leh Elijah bangin ah battery ahih leh a tuen leh a kul mah bangin kei zong a kituen leh kul hi. Zatang nek a kul leh zong, a si nek a kul leh zong nek kul hi ci-in ah ei le ei kikepna in ah hunsia sungah nawkzawhna, dalzawhna hong pia. Pastor-te in haksatna i tuak tak ciang mipite in hong et ung haksa in, ahi zong mipite pen pastor-te tavuan ahih manin ei hong en kik ing pen ei le ei bek mah ahih manin, tua ahih manin Pasian tawh hun zang khawmin tawlngak hun, ei le ei kikep siamna le a tawntungin ah Topa tawh hun zat khopna neih tawntung kisam hi. Live in the present cih tawh a tawntungin ah Pasian nasemte, Pasian nungzuite i suahzawh nang Topa in ah a thakin mah in thupha hong pia ta hen. Lungdam. Lungdamna tampi tak nei hang. Khangnote in ah zong i etteh tak ding khat nei hi hang. In ah media-te in ah zong, Vangte ah Mangsente pawl mah tawh, Mualvem ah Mongnote pawl, i TAB sungah zong media honpi khat om in maw. In tuate in ah zong, theih ding khangnote mailam ah hizah Kawlngam bup mah tawh mi kingawm pek lakah a khatna ngah cih pen a huap zong bel a hoih hi vak in, tua zong ah Pasian a lamdangin a teel khat hi ven cin, tua sung a hanciamna zong tampi tak om ding e. I etteh thei ding, i ei hi neihpih thei lo Pasian piak tuam zong bel om vak. Ahi zongin ah, ama tungtawnin i sin thei ding zong tampi tak om ding ahih manin, mimal in ah koi bang dan hiam ci-a i dot man kei leh zong i media-te tungtawnin maw tawh cih bang khangnote in mailam i nuntakpih theih dingin ah ama hanciam dan, a kalsuan dan cihte zong etteh ding khat nei hi hang cih, a khualapi a mi tampi tak etteh kul loin ah eima nai mah om ahih manin ah mailam ah lam lak thei ding le i etteh ding om hi cih tua behlap nuam ing. Ina khawmpi nei tak ciang inntekte ki-usa zel in, amau ei nek ding na buai zel ahih manin la kidemna hong lut uh tak ciang kikal ah i sabang pai thei lo, amau ei tek ah an na uh an cih bang danin tun zong ko zong hi a, hun nialna zong a om lo khat hi ina, tun lem hi leh kilawm in inntek quartet kidemna dingin lem hi ven, tun a lem lai tam thei kei ve. A lem leh inntek khangnote quartet sakna hi ding a, tua tak ciangin a khuai a kidemna mualvem buan hi dingin, a tutna uh ah, na tutna uh ah a lem leh tutna hi ding, a lem kei leh mailam ah zong hi thei ding hi ci-in ah khangno makaipa tungtawnin ah hong zasak ing ei. Tu-in ah inntek khangnote sam pai ni. Pasian in salsuahna pan note hong paikhia-pihna Pasian uh ka hi ci. Keimah lo ngal Pasian dang na bia kei ding uh hi, Topa in ci. A kisem milim bia ken kun ken, a hing Pasian bek bia in tunin, mutheihnate tungah kinga mi khempeuh milim bia mah ahi. A Pasian in nang hong ap nuam hi, na lungkham luat hun ciangin taisan ken, vankahte le aisante thu dot ciang nang tungsiah mang lai dimnem. A kisem milim bia ken kun ken, a hing Pasian bek bia in, mutheihnate tungah kinga mi khempeuh milim bia mah ahi. Job in a hau hun zong Pasian lenkip, tateng si khin zong Pasian bia zo lai, kihhuai meima dimin cimawh mah leh na ang Pasian bek mah bia. A kisem milim bia ken kun ken, a hing Pasian bek bia in, mutheihnate tungah kinga mi khempeuh milim bia mah ahi. Lai Siangtho simna nei ni. Pasian in piaknopna lungsim tawh a pia mite bek deih ahih manin, a kuamah peuh in na lungsim sung uh ah na ngaihsut sai-ah ciat uh na pia unla, pia nuam lopipi le sawlzawh thu bek tawh na pia kei un. Thungetna nei ni. A nungta tawntung nisim naisim kote nuntakna hong cing hong kem kong biak uh Topa Pasian, Topa nuam ung, lungdam ung. Topa nangman nong itna le nong hehpihnate hong kicingsakin na tate nisim naisim nuntakna, sepna bawlna, hawhsuk hawhtohnate Topa nangman hong tonpih a, hamsatna om lo hi peuhmah lo in hamsatna i sung mah pan Topa nangman tuni ciang dong na tate hong makaih a, hong masuan a, tuni ciang dong nangmah i bawlsa nitang khuavak manpha, hun hoih manphate zangkhawm thei dingin Topa nangman hun hoih manpha ngahsak lai na hih man Topa na tungah lungdam hong ko uh. Topa tua bek tham lo a beisa hunin na tate tupna sawmna ngelnate mah hong kicingsak a, tukum tuhun tulaitakin na zong a 27 veina kum cin khawmpite nei thei dingin Topa nangman hih lai munah bel dingin nong piaksa tuisau leitang tung belin sisan tawh na tatsa hih thu um pawlpi mite tawh Topa it le ngaih khua le tui Topa nangmah i gupkhiatsa na tate tawh Topa aw, hun nuam hun manpha zangkhawm thei dingin zan ni zan hal pan kipan Topa nangman hun khat khit hun khat nong zawhpih banah tuni na zong tu sun in na zong na bawlsa hun manphate sungah nangmah i tungah lungdam ko biakpiakna hun limcite khat zangkhawm thei dingin Topa nangman hun hoih manpha hong ngahsak lai na hih man na tungah lungdam hong ko uh. Tuni tuhun tulaitakin Topa aw, na maibuk kong zuat laitakin kote aw, ka lungsim ka pumpi ka ngaihsutna bek uh tawh hong zuan hi lo in Topa nangmah i nong piaksa sepna bawlna i tung pan nong piaksa thupha sumpite Topa nangmah i tungah kote in ka lungsim ka ngaihsutna ka phalzah ciat uh Topa nangmah i tungah kong ap kikna uh te uh Topa nangman a siangtho a namtui hong sansak ngiat inla Topa hih sumpite in a kizatna kizekna munah Topa nangmah i deihna bangin a kizang a kize nangmah i ngam le lei a caihna nangmah minthanna suak ngen nadingin Topa nangman sumpite mite tungah Topa nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Hong pia mimal khat kimciat in a zong mailam nuntaknate hun sungah nangmah adingin tampi kong khenkhiat zawh semsem nading uh, nangmah adingin tampi kong piakkhiat zawh semsem nadingun Topa nangman na tate sepna bawlna khat kimciat ah cidamna, ludamna, Topa thahatnate hong guanna, ngahna sannate Topa tampi piangah tampipi hong khenkhiat zo Topa nangman na tate mimal khat kimciat nong suaksak ngiat lai ding uh in leh, tuni in kong paipih ahi ka lungsim, ka pumpi, ka ngaihsutnate uh hi ta leh, nong piaksa sumpite hi ta leh ngawm khawmin Topa aw, na khut buang muanhuai sungah ap kawmin hih thu teng khempeuh na ta ka Topa Jesu khat bek min siangtho suangin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Vante Sawl U le MBC Mualbem Quartet kizom in ah sam pai ding hiang. Na Egypt gam panin note hong paikhiatpih Topa hi. Keimah lo Pasian dang na biak un, Topa'n ci hi. A am Pasian hi. A kisek milimte hi ta leh, van le lei tuipi sung um khempeuh, sun in na bawl na bia kei ding uh hi. Topa'n ci hi. A am Pasian ahi. Tulai hun pai ziate en leng lungmuan nading khat zong um lo mun khempeuh, ngal le sa tawh kidim hih leitungah Topa sung lo lungmuan dang om lo. A kisek milimte hi ta leh, van le lei tuipi sung a um khatpeuh, sun in na bawl na bia kei ding uh hi. Topa'n ci hi. A am Pasian ahi. Kei pen sangsuak na Egypt gam panin note hong paikhiatpih Topa hi. Keimah lo na Pasian dang na biak un, Topa'n ci hi. A am Pasian hi. A kisek milimte hi ta leh, van le lei tuipi sung um khempeuh, sun in na bawl na bia kei ding uh hi. Topa'n ci hi. A am Pasian ahi. Nisim nong hopih nuam hi. Hong kikhopih in, na zia le tong nong hilh nong theisak hi. A tawntungin nong makaih den hi. Bel le muan ding nang bek na ut hi. Hong am ka Pasian, nang bang hong it hong ngai a dang om kei. Ka lungsim khempeuh tawh Jesu kong it hi. Hatna khempeuh tawh zong Jesu kong it hi. Ka pilna khempeuh tawh Jesu kong it hi. Ka siamna khempeuh tawh Jesu nang kong it hi. Sun le zanin nong ompih den hi. Nisim naisim nong hopih nuam hi. Hong kikholpih in, na zia le tong nong hilh nong theisak hi. A tawntungin nong makaih den hi. Bel le muan ding nang bek na ut hi. Hong am ka Pasian, nang bang hong it hong ngai a dang om kei. Ka lungsim khempeuh tawh Jesu kong it hi. Ka hatna khempeuh tawh zong Jesu kong it hi. Ka pilna khempeuh tawh Jesu kong it hi. Ka siamna khempeuh tawh Jesu nang kong it hi. Nang bek kong it hi, nang bek kong bia hi, nang bek la kong sak ding hi Topa. Nang bek kong muang hi, nang bek kong bel hi, nang bek kong it hong ngak ka Pasian. Nang bek kong it hi, nang bek kong bel hi, nang bek la kong sak ding hi Topa. Nang bek kong muang hi, nang bek kong bel hi, nang bek kong it hong ngak ka Pasian. Ka lungsim khempeuh tawh Jesu kong it hi. Ka hatna khempeuh tawh zong Jesu kong it hi. Ka pilna khempeuh tawh Jesu kong it hi. Ka siamna khempeuh tawh Jesu nang kong it hi. Ka lungsim khempeuh tawh Jesu kong it hi. Ka hatna khempeuh tawh zong Jesu kong it hi. Ka pilna khempeuh tawh Jesu kong it hi. Ka siamna Nopna khempeuh tawh Jesu nang kong it hi. Pasian minthanna hi ta hen. I vekpi dingto in ah Zogam Zomi lungtup tangkona nei khawm ding hi hang. I vekpi in ah ding ni. Nawh lei lo, duai lei lo in maw tawh kituak takin ah sim didiam ni maw tawh. A niang nunglamte. Utek maw, a upna hi hi maw le. I bulletin nungah om ei maw tawh, lut ngah lo ta ding. Ka le vekpi in ah sim khawm ni le. Khatna, i mual, i guam. Sorry, pan kik ni ei, mawhna nam sagih pan pan ni ei, sim khawm ni. Mawhna nam sagih, nambat khatna. I mual, i guam, kawlsak, keusak in, gialgil a namsak, kumsim lo thak lak, khanglui lo khawh dan, i paisan ta ding. Nambat nih, i huan sung, i lo sung, ankung, singkung, hong suksiatsak, gankhah zau, khanlui ngan khawi dan, i paisan ta ding. Nambat thum, i tui kangsak in, i gam keusak a, khuahun zong a siasak den, singmot phukna le gammot halnate i paisan ta ding hi. Nambat li, ei-na le i sapite hong sial nek, zuautatna le duhhopna tawh sumzonnate i paisan ta ding hi. Nambat nga, i tu i tate nuntak lamtam kituahna ah lamdawt a tawnsak, lai-ette a lai-onna namte i paisan ta ding hi. Nambat guk, innkuan sung minam sungah kha le pumpi khenna, kha bekbek pumpi maimai, tua dan a thei nate i nungngat ta ding hi. Nambat sagih, a sung a pua, a nai a gamla kizopna hong nawlkaisak, lamtang siamna nam pawl i nungngat ta ding hi. Upna nam sagih, nambat khat, Zogam a keusak, hun lui lo khawh dan nusia in, Zogam a hingsak thei, hun thak sawm huan, i manawh ta ding hi. Nambat nih, i huan, i lo an hong nek tumsak, hun lui ngan khawi dan nusia in, an king hong khamsak zaw ding, hun thak ngan khawi dan sawm thu i manawh ta ding hi. Nambat thum, gialgim a namsak, singmot phukna le gammot hawlna zong nusia in, Pasian khutma a langsak ding, hun thak kim le paam ketzia sawm three i manawh ta ding hi. Nambat li, eimau le i mipi i sappite hong koisak theihna ding le thumanna tawh sumzuak sumzonna lamah i manawh ta ding hi. Nambat nga, i tu i tate lamkah bom pan lamman a tawnsak, tunglam pilna le leilam siamna a pia thei pilsinna lamah i manawh ta ding hi. Nambat guk, innkuan sung minam sungah kha nuntakna le pumpi nuntakna a nih in tonkhawm, vanlin le innkuan nuam, tua bang theician lamna lamah i manawh ta ding hi. Nambat sagih, a sung a pua, a nai gamla kizopna hong muikunsak dihna le hoihna nam pawl i maingat ta ding hi. Pina tu kik ni. Uam thungetna tawh a zomto ding hanga Sia Kap in ah hong makaih ding hi. Thungen ni. A 27 veina TAB kumcin khawmpi nungkum tubang hun mah in ah geelna ka neihna khempeuh uh Topa nangmah in hong thukimpih in, khatvei ni delegate teng khua tek panin ah hih lai Tuisau leitang tung nangman hong tunpih in, zani in mipi tuzing dongin ah lampai kalsuannate Topa nangman lam tawntung hong tonpih in, hih lai Tuisau pawlpi beel in ah Tuisau leitang tungah TAB unau pawlpi 12te a hi thei teng cidam takin ah Topa hong kimusak in, khut hong kilensak in, tua bek hi lo in ah zani thuvaihawmnate ahi zongin, zani tak biakpiaknate a kipan tuni tu zingsang biakpiaknate ah Topa nangman ka hunte uh zong hun nuam hun pha tawh a banbanin hong zawhpih na hih manin na tungah lungdam ko-in na hehpihna hong phat masa ung. Topa, hih bangin ah kumcin khawmpi a pian theih nadingin a kitangsam inntek dinmun hong laksak Tuisau pawlpi, Tuisau khua adingin zong Topa khatvei na mainuai-ah na hehpihna hong ngen ung. Khawmpi sima pai mimal kim nuntakna nangman thupha hong piaksak in, hih mun panin ah ka sim uh, ka zak uh nangma kammal, nangma thunungtate a za bek hi loin Topa, ka khua, ka gam uh, ka pawlpi ciat uh, ka innkuan kim ciat uh le ka mimal nuntakna ciat uh ah zang thei-in nuntakpih in, Pa Pasian aw, nangma deihna bangin ah nangma sungah a khantohna picinna ka ngahna uh a suah theih nadingin, tutungin ka zat uh hih khawmpi hun khempeuh ah nangman mimal kim thupha pia nong makaih dingin ah zong na mainuai ah ki-apin thu hong ngen ung. Topa, tu zingsang hih biakpiakna hun sungah siapipa i hong ngenkhiat ding nangma kammal, Topa nangman thupha hong pia inla, a za ngai mimal kim adingin ka nuntakna sung uah nangma suah a thakin kilamthakna ka neihna uh suah theih nadingin thupha nong piak nang, Topa Jesu Khrih min tawh na khut sungah ki-apin na hehpihna hong ngen ung, Topa Pasian aw. Amen. Vangteh khangnote khuaiza kidinna sakna hi ding a, man zawh tak ciangin a siapa in a man hun la to suak ding hi. Leitung khuahunte hong kiteltel zelin, a lamdang thu tampite hong piangin, mun khempeuh siatna tawh kidim ta. Hong bawl Pasian deihna dong lo Upa Lian hi. Ci-in ah khanlawhna la sungah kitamsak mahmah in, tu mah bangin tu dungzui-in inntekte i kinginna tampite lakah i omna Kawlte pawl le nia thaing khin maw? Hih zong pen tulai khangnoten post modern, tuisau TAB in post modern hun sak khit lim le mel hi le kilawm sa mai beng aw. Dalpi Timothy, Topa letna i soisak mah bangin hih bangin ah zong musei kisa ka hih manin pulak masa nuam ing. Tua khit ciang Topa hoih hi ci-in ah la in sa in, thu in zong i lel mah bangin ah haksatna te lak mah an nek tui dawn. Tute ciang, zing ciang, sai zingsang ciang dong a ki-innate uh i tuaksate le i tuak laite zong ka muh ciang Topa hoihna pen a thu ah i sak le i hilh mah bangin ah, hih bangin ah tuak sei i hih manin tu zong hampha kisa ing. Pulnatna sungah i buai lai-in Topa in TAB u le naute le a dangte thumanna, obedience na khanchin thumanna lai hong muansak hi. Ci ngei hang. Tua khit ciangin ah ngamnatna sungah i om tak ciangin ah vantung Topa Pasian in leitung mihingte lakah TAB le a dangte thumanna, justice, taya miata cin thumanna laivuan hong bawl hi. Ci-in ah pulak ngei hang. I pulak thute tu dong mah ken ka lungsim sungah koih lai ing. Tu tungin zum lam a ten inntek pawlpi tawh vaihawm khawmin inntek pawlpite i deih masakna zong hi nga, thubul khuh Am Pasian cih thu hong bul uh hi, hong suang uh hi. Lai Siangtho zan nitak zong sial, inn cin zong sial, tu zong sial le leu tawh. Pai, a masa maw, Paikhiatna 20, 4 pan 6. Sial tawh ngei. 4, a kisek milim hitaleh, tunga vantung hitaleh, nuai-a leisung hitaleh, leinuai-a om tuisung hitaleh, a omna khat pupuh, a sun khat pupuh note ingin bawl het un. Tute mai-ah kun lo ing uh ci. Tute bia lo ing uh ci. A ngiam cih leh, keimah note Topa Pasian, a am Pasian hi nga, kei hong hotte tungah, pate mawhna tate tungah khang sum khang li dongin sukin, ai a, kei hong it, ka thupiak a zui mi, a tul tampite tungah itna kip a lakpa Pasian ka hi hi. Thupiak 10 te sungah nambat nihna cihna sinang. TAB nu le pa, u le nau, tate tute, hih thupiak zawh a sawt loin a piang thu khat tawh pan tawh. Hih thupiak a ngah zawh uh a sawt lo a a piang thu khat kholhkhet dawng. Paikhiatna 32na sungah om khambawngno thulu nuai-ah hih bangin om. Mualtung pan Moses hong tunsuk hakna mite in a seih ciang Aaron, makai nihna pa, Aaron kiangah mite amau mah kikaikhawm tawmin, kikaikhawm tawmin, kikhawm tawmin, amah kiangah kisawi o. Ka mai uah i mai-ah a pai ing Pasian hong bawlsak in. Egypt leitang pan eite hong paikhehpih, hong paipih to Moses ahih leh mual tungah ai tuak hiam cih sei lo hi hang, ci sung hi. Tuleh Aaron makai nihna pan a cih bangin ah mang hi. Mangin ah mite in, Israel mite aw, hih pen, hih pen, hih pen, hih khambawngno milim pen Egypt leitang pan note hong paikhiatpih to na Pasian uh hi, ci zen ve aw. A no lina ah i thu pen manlang mahmah, kantan toto hang. Mosi hong tuaksuk, hong tuaksuk ciang hih bangin ci. Aman, amau i bawlsa bawngno la-in mei tawh hal a, ngawivui dikdekin tui tungah seh a, Egypt tei lah mite, Israel mite dutsak hi. Makai khatna pa cian taktak hi. Piangpu cian taktak hi. Mualbemten cian taktak. Cian taktak. Makai nihna pa i tatzia khat, makai khatna pa i tatzia khat. Na lungsim mitsau ah tuang sei khawm ingin tua cing. Tutak ciang makai nihna pan Aaron in, ka topa aw, Mosi aw, heh ngamngam sam aw in. Maw, mi lungsim hi, mite lungsim na seisai lo maw? Amau pen siatna bekbek ngaihsun hi ven. Na seisai. Tubang ngam, ngongtat ngam ngam aw in ci-in ah nem hi, ci hi. I tangthu pen tua ciang hi-in ah 32na i sialsuk ciang, hih bangah ngamtatna huau in ah Topa'n hihte, hih minamte a paina mun tungsak loin ngamlak a vekpi a pulsihsak khin in, cih thu om hi. Makai khatna pan Topa'n tua cih ciangin makai khatna Moses in hih bang ci. Ahi hang nangmah in Topa aw, tun amau khelhna maisak in. Amau khelhna maisak in. Na maisak lo ing leh hong sum ing. Nangmah atsa laibu pan ka min hong fiat in, hong delete in. Cingno, na omna khut lam. Koi ah, koi ah? Hong lawh. Makai khatna pa i ngamtat dan. Hing nguap nguap, a cian mahmah. Maw, a cianna ngah cianin a mite a tun nang mun, a pai nang mun tung nawn lo cih thu hangin Topa tungah a sumna piang. Paikhiatna 32 a thupiang. I thubulphuh a om Pasian, hih thupiang a ngah khit a sawt lo hun a thupiang hi. Hih tungtawnin tuni-in TAB sungah i lai-a om u le naute in i lungngaih ing, i dawhkhe ing thu zomtawm. Makai nih Moses le Aaron, Mosi le Aaron, Moses le Aaron. Mosi, Moses om loh hun sung Aaron in thu len loin mipi aw zui zaw khial kha hi. Poi mahmah hi. Makai khatna pa Mosi om loh kalin makai nihna Aaron in thu len loin mi aw zui khial kha hi. Poi mahmah hi. Tuhun pawlpi lian sungah zong tu dan kituak kha sei sopin um ing. Makai nam nih Aaron in dikzul, mipi aw ngai. Mipi aw ngai mah bangin mipi khelhpih. Makai khatna Moses in thu len, a thulet dan, thumanna le hehpihna lenkhawm. Thumanna le hehpihna lenkhawm. Mite khelhna Pasian tungah lumsak ngaungau hi. Paisuk lai tawng i thulu nuai-ah Namlak Vakna 21 ah hih bangin ciaptehna om, gul guphate ci. Namlak Vakna gul guphate ci. Israel mite he a ci zawh sawn loin hi o ci papai sung ai ve. Hi mai a ci zawh ciang hi o ci papai sung ai ve. Tu manin ah mi tampi tak Topa i dantatna a suakna thu tua ciaptehna sungah om e. Khial ung, khial ung, Topa tungah maisakna hong pulaksak in. Topa in hih bang ci, Moses kiangah gul gupha tawh a kibang sumngo gul khat bawl inla, khuam khat tungah khai in. Gul in a tuk mi peuhmah in tua gul a et ciangin hing ding hi, a ci a, no lianna hi. Hih thupiang pen a tomin ah Sunday School ah na hilh uh hi a, i phawk leh pakin tua zah hi. A thulu pen gul gupha. TAB sanggamte aw, gul nih om hi a, gul nih, gul nam nih om. Gul nam nih om in a khat pen gul gupha, gul gupha ci. A khat pen sumngo gul ci. Nam nih om hi. Gul gupha le sumngo gul. A masa gul gupha pen nungta. Nungta. Nungta e. Tua nungta gul pen sihna hi. A nihna gul, sumngo gul pen vanzat hi in, vanzat hi in, damna hi. Vei khat soi lai tawh. Gul nam nih om, gul gupha, tu pen nungta, tu pen sihna hi. A nihna gul pen sumngo gul, tu pen vanzat hi, vanzat. Pasian vanzat hi. Tu in damna hi. Tua ahih manin u le naute, teling nam nih om. Teling nih om. Sihna gul gupha maw, damna vanzat sumngo gul zaw. Sihna gul gupha maw, damna vanzat sumngo gul zaw. Koi teling? Ute naute, TAB ngam sungah, ute naute, TAB ngam sungah, ute naute, TAB ngam sungah zo lo ci-in gul gupha lilian hi. Zo lo ci-in gul gupha lilian hi. Misatna ngah a muibun bel nasep hi. Misatna ngah a muibun bel nasep hi. Tua ahih manin zo lo, sim lo ah, damna ankung singkung bek mah ci ning hi. Zo lo, sim lo ah, damna ankung singkung bek mah ci ning hi. A hang hiam cih leh a nungah khang sum khang li dongin cih thu om hi. Kei hong ua mite kam lamtak tel lo a, ka bawlsate nung a zui mite a pate mawhna a tate tungah khang sum khang li dongin suk ci khat om a. A hang hong it ka thupia zui mite tul tampi tungah itna kip a lakpa hi. Cih thu no cik, footnote maw, a umtuamna sungah ciapteh leng, no cik ci leng pulak nuam lai ing. Khang sum khang li cih ciang a tai a lo tawh kibang maw. Ahi zong Judah mite i khang nga tangkaih zia, Hebru mite i Pasian thu nga tangkaih zia, van thu le lei thu a bup tuah zia vuah. Mi khat in ah mi tampi tak huam hi, ci maw. Mi khat in mi tampi tak huam. Adam hangin ah mi sempu mawh hi, lian tai ve. Mi khat hangin ah mi tampi tak kihel. Tua ahih manin hih santak a khang sum khang li cih thu ah i ciapteh kiukiau ing in ah maw. Mi khat bek nuntak sih lo. Mi khat hi leh innkuan tawh nungta khawm. Innkuan hi leh pawlpi tawh nungta khawm. Pawlpi hi leh unau 12te tawh nungta khawm. Zo lo kuante a kuan tak ciang a kuan lote in ah zong awlmawh kul ahi. Nungta khawm hi ciang. Nungta khawm hi ciang. Amau ut bangin i hih sei lo. Nungta khawm i ciang a. Tua ahih manin in cin chairman pa makaihna tawh a nungah ahi ta. Mawhna nam salih, mibup mawhna le mibup gupna thu kum khat hong cing vei khat sian leu ve. A deuhdeuh in ah mawhna nam salih nambat lukna ah innkuan sung minam sungah kha le pumpi khenna, kha bekbek pumpi leltak cih tu bang seih loh natna nam i nungah koih tawh, nusia tawh ci maw. Gupna nambat lukna, innkuan sung minam sungah kha nuntakna le pumpi nuntakna a nin zawk khawm, kilen khawm, van malep innkuan nuam tu banga seih cian damna lam manawh ta tawng ci a. Aw, mi khat bek i sei lo, i vekpi a a nungta khawm i hih manin ngulngu pha panin ah sum ngo ngul ah Pasian vanzat ahi, Pasian vanzat ahi hite, Pasian vanzat ahi thuhilhnate, Pasian vanzat ahi late, Pasian vanzat ahi nipi thusinnate, tu vanzatte sum ngo ngul en tawng, ngai tawng, zui tawng. A nihna, i mandan nuam mahmah ve. Dalpi TUYF, UF, Tuisau Youth Fellowship. Sialtawng, Korin nihna, ka ze ai fial zong, ka zekna mah ong suakpih lel un, ka ut hi. Ong suakpih taktak vo. Ong suakpih un, ong suakpih taktak un. Na sia cih mai maw, nak ngen mahmah ve. Pasian in ong am mahmah hi ciang, nang uh zong ong am in. Koi ta hi pa? Paul. Pasian in ong am mahmah hi ciang, ken zong nang uh ong am ing. Pasian nang uh ong am hi ciang, ken zong nang uh ong am ung. Nungak le tangval, nupa in a kingawm mah bang khat bek ahi Khrist tawh a kingawm ingin nungak siangtho bang hi uh tei, ci maw. Ahi zong ngulpi in ama zuau ngian tawh Eve a sem zawh bangin na lungsim uh kihei in Khrist tungah na kipiaknate uh na nusiat khak ung lunghimawh mahmah ing. A hiam cih leh, keute hilh ahi lo a dang, Jesu thu ahi lo hong pai ciang lungdam takin sang pawpaih song nei ve ua. Keute kong hilh Kha Siangtho le lungdamna thu tawh kibang lo kha thu le lungdamna thu hong hilh om ciang sang pawpaih song nei ve ua. I santaka i muh thu in, keu kong hilh Kha Siangtho le lungdamna thu tawh a kibang lo ci thu hi. A am Pasian sawltak Paul uh i hih santaka hong hilh dan tawm zom lai tawng. Paul in Korin mite Khrist mo a a tuat ahi te. Khrist i a mo a a ngaihsun ahi te ve. Judah mite in nupa kitenna ah tangvalpa i lawmte nih omsak hi. En pen khat tuak maw. Man tangvalte i lawm nih omsak in ah, tute in a tavuan, tavuan nei. Khat pen pasal tang, tu nihte lakah khat pen pasal tang, a dang khat pen numei tang hi ci. A tavuan a vaipuak pen tangval le nungak kikalah bawmta sem. Bawmta. Bawmta nga suak ciang om sei maw taw. tu hi lo. Tangval le nungak kikal ah bawmta semin mihilh tavuan. Eimah Zomite mah banga lu mu ziu pen sa mahmah song ai pen sa cih taka sa hi. Zong kisun pian ang. Tu khit ciang a tavuan dang khat pen maw, a nungak pau bang vet loin siangso tak hi ci a maw, la sei nang tu tavuan nei ve. Tua ahih manin ute naute, Jesu Khrist le Korin pawlpi a kitenna ah Paul in amah le amah pen tangvalpa Jesu Khrist i lawm tavuan a nei hi a kici ahi ta ve. Tua ahih manin a tavuan neih mah bangin, kiuti kong hilh uh lungdamna thu tawh a kibang lo lungdamna thu ci hi. Tua le amau hilh lungdamna thu tawh a kibang lo lungdamna thu cih pen hih Paul i nasepna sungah nam nih om hi. A nam khat pen thukham bullette. Thukham bullette. Nam khat maw. A dang khat pen hehpihna le suahtakna lumlette. Hih santakah a nihna pawlte tawh Paul a kisingsat ahi ta ve. Nam nih om maw. Sawltak Paul i kituaipih tawntung. Nam khat pen thukham bullet. Hih santakah pen tute hi lo in ah, hih santakah pen suahtakna lumlette pawl, tute tawh kisingsat hi. Tua ahih manin hih suahtakna lumlet, a le hehpihna lumlette in ai maw, ai hilh hiam? Paul i hilhna tawh a kibang lo amau hilh thu ahi hiam? No cik cilik. No cik cilik. Tua lai tawng hihte i dinpih dan, hihte i ngatangkaih dan pen, Pasian pen siangso mah hi. Pasian pen siangso mah hi, leitung pen nin. A siangso, tua ahih manin a siangso Pasian in a nin leitung pen khoih nuam lo ve, ngai uh leh bawl nuam lo. Tua leh leitung kuan bawl? Pasian kiang pan a mavang tawh papai papai a tawpna pen Pasian nuam in a bawl Pasian zong mangngilh hi. Tu Pasian a mangngilh a tawpna Pasian nuam in leitung bawl hi. A ngatangkaih ziau maw? A tomin ah tu pen sau diaiduai in a tomin van le lei pen kisai lo hi. A tuam tek hi. Kamnam khat in soi leng kha le pumpi zong kisai lo, a tuam tek hi. Pumpi bawl khelhna in kha nuntakna ai mah nawngkaisak lo hi. Van thu lungngaih laitakin, van i mitsun laitakin hih leitung vaite pen awlmawh ing kining hi lo, nungngat cing hi, ci bang namte pawl ahi ve. Van le lei khenna, pum le kha khenna, tu-in upkhelhna taktak ahih manin Paul in keu kong hilh lungdamna le Kha Siangtho thu a hilh lo tu bang hilhnate pen um papaih, sang papaih, taksang papaih, lawlawm song na hi ve vua. Na pasal uh Khrist in tu pen deih lo hi, a ci hi. Tua ahih manin ute naute, van le lei kikhat ci hang ei. Lametna, van lametna in lei lainatna hi zong cici hang ei. Van lamente in lei ninsak lo ing hi. Sawltak Paul i hilhna sungah lut le hang ei. Sawltak Paul i hilhna sungah lut le ve in cia ten kisai lo kikhen ci. Sawltak Paul in la kisai kikhen sei lo pumkhat hi ci. Tua ahih manin van lamente in lei ninsak lo ing, vantung a tun sawmte in zo lo ah bing cing lo ing. Van lamente in zo lo ah bing cing lo ing, zuak lo ing, lei lo ing, zang loin parliament ten, parliament ten i cin leh zong a vekpi a phiat leh parliament hi ve ang. A hang hiam cih leh tute in singlamteh lampi pelhna hi. Hih leitungah kineihsemna tampi om ahih manin Africa ngama maw, continent a ngampi laizanga ngamke khat a om, a min Uganda kici pawlpi ten ngeina khat bawl ahi ve. Ngeina khat bawl in ah nam li suah in ah tu lite lah a khatna pen hih bang, Khrist singlamteh hangin hotkhiatna thu na sei hiam ci-in mi khat Khristian taktak ahihna le ahih lohna sei nangin ah zet kul phot hi. A hang hiam cih leh thuhilhsem, kineihsem tam ahih manin ah hih nu hilh, hih pa hilh, singlamteh lampi taktak ahi hiam ci-in ah sitsi phot hi, lai vuan bawlsak phot hi ci. I thu hial tawm, singlamteh loin nungzui om o, singlamteh loin thu um mi om o, singlamteh loin tapidaw om o, singlamteh loin Khazih pawlpi om sei o. Singlamteh in hehpihna thu hong hilh a, thumaanna thu zong hong hilh hi. A nih in zawhkhawm hi. TAB ngam sungah tapidaw hihna in Pasian hong hehpihna thupha kei kiang hong tun theihna hi. Tu hehpihna in thumaanna tawh zawhkhawm ahih manin hehpihna hanga ngupna tawh ngupna ngah tapidawte in thumaan lo zo lo kuan cihte sem lo ing hi. A sepkhak leh zong khawl leh pai ing hi. Am Pasian in zo lo kuan lo ing, zo lo kungte lal ing, zo lo vante paikhia ing ci hi. Am Pasian Topan a thu thupha hong piaksak ta hen. Lungdamna tampi tak nei hang. Tuni i hun ngelnate a zo suk pipian ta hi hang a, tuni in ah biakpiakna teng khempeuh ah i sepna, i bawlna, i hihnate khempeuh Pasian in ah a maipha hong pia in mimal kim thupha ngahnate hong suaksak ta hen a, Siapa tungtawn in ah Pasian thuman i zakte zong i lungsim langkhat ah kihem bawl nawn lo in maw tawh khensatna nei in ah tapidaw i singlamteh kiciantakin pua in ah vantung tun sawm mite nuntakna bangin nuntakna cihtakna lam kalsuan tek ding hi hang ci-in ah pulak nuam ing. Tuni vekpi dingto inla bulletin sungah number 23na labupi sung Tedim labu sungah 387na i vekpi in ah i sak khit tak ciangin ah Siapipi in ah thungetna hong nei ding a, hong zong suakin doxology sa in ah Siapa in ah kutlap thupha piakna hong nei in amen thum tawh tuni i hun khempeuh zelbawl hi ding hi hang. Topa Pasian lungdam ung. Tuni zinglam hunte a panpan a lai hi ciang gualzawhpih na hih man lungdam ung. Ka zak uh thute Topa in, Topa la a om mah bangin Pa Pasian a semkhia ingin Topa in thupha hong pia. Pa Pasian sepna mah tawh ka nuntaknate uh nong amna tungtawnin siangtho sakin nekna tonna, zonna vaihna, Pa Pasian heksuk hektohna ka khut ka bante uh le ka khete uh ka lungsim ngaihsutnate uh Topa in hong siansuah in kan zak uh thute tawh a nungta khawm na tate ka suahzawh nangun Topa in a thakin thupha nong piak ing. Ka neih lai uh sun hunte pan kipan Pa Pasian zingah sa i nuntaknate sempo a thakin na khut sung ap le pha in Topa Jesu min suang thu ngen ung Topa Pasian. Amen. Thupha khempeuh hong pia Pasian, vantung leitung mi khempeuh aw, vantung vantung mi hon dim zong, vantung pata le Kha Siangtho. Amen. Pa Pasian hong itna thupha, Tapa Pasian Jesu Khazih hong hehpihna thupha le Kha Siangtho Pasian kiang pan kilawmtatna nopsakna thupha tengin TAB 27na khawmpi Tuisau pawlpi sungah a bawlna ah a hong pai a deuhdeuh in tuni zing hih biakpiakna sungah a hong kikhawm mimal kim le note i it le ngaih le na vai teng sempo uh tungah hong tungin tu pan kipan a tawntungin hong om ta hen. Amen. Amen.